Txhob tias ntiav tab sis mas ib yam hais tias peb phooj ywg hais tias phooj ywg zoo ib yam. Tub thiaj yuav koj txog tes koj tseem mus ua no ces qhov no tiag qhov tub tsis xav yuav no. Hnub no tsis muaj lwm dab tsi ua, los sib tham. Tub ne, muaj dab tsi hais rau lawv, koj tsum hais tias kom peb no, muab yus siab, muab yus siab no. Nej cov poj niam no mas sib hlub dhau, hnub twg nej mas yog hnub twg los txiv dab laug hlob hlob ko taw mas kuj xav tias yog peb neeg tiag. Hais koj tob dhau, nej cov xav tsis txog tob dhau. Nej cov poj niam no siab phem dhau. Yog hnub twg txiv dab laug hlob hlob ko taw mas thiaj xav tias nej yog peb neeg. Tom tsis ntsw qhov twg peb ploj ntaiv es siv ua no. Khu txhob pub tuaj lug. Nyuag ntawd tsis cas khiav khiav no, chim qhov khiav khiav dub khiav. Hais rau sab. Hais yus. Chim qhov twb tes khiav. Tsis muaj peb thaij duab yog zoo tiag nyob ntawm. Ua cas hais ua dog dig ua. Ua tias muab cov loj cov coj tej no, peb mam hais na, nej cov nej tuaj mus sib ceg thiab, yuav cas muab yeej li yom. Tsis ntseeg li, ntseeg li. นี่มาบ่เชื่อแล้ว ผิดกฎหมาย No mas kuv twb xav los xauj sis mas pab ntsuj no hu kuv heev dhau. Kuv txoj hauj lwm thiab. Kuv txoj tsis tau tiav pem pab xyoob thiab. Tag nrho ntawd ces kuv ces maj maj. Hais no tsis tau. Luag hais dog dig no. Tej mus hais tej ub tej no. Noob taws na, xa ntsia tau tsis kab teb los. Tso tsob kub thiab. No mas ntseeg tsis tau, tsis vaib cai. Yog tham nraug, yog tham nraug. Thaum tawm ib zaug thaum 10 moos na tawm tuaj, yeej soj tus koj los lais nyob no puas xyoob, koj tawm tuaj ib zaug koj lais nyob puas xyoob. Ua, hais luag peb na, ntshai tsis ua, no yus twb yeej na yom. Tseem mus hais ua no, koj nyob qhov twg, koj nyob qhov twg no, lais wb kiag na. Lub no nws nqa mus hais rau lam nyiam koj txog. Twb tsis tau kwv mam tau na, ruam lawm tiag. Pheej ntshai no tiag. Kuv muaj cov kwv kho kho no li, tsis lawv cas ntshai. Saib na, tus hluas nraug chim tiag nquag plias. Chim cov nquag, cov chim nquag. Kab ntxhias mas cas ntshai ua li. Tshav kub npaum no los tseem ntxuav muag ntxuav dej so xwb. Twb kub npaum no koj tseem ntxuav dej so kawg. Tuav npawv nyaj muaj. Peb pab no tus yawg ua li cas ua. Phooj ywg ces kwv tij ces teem diaus. Hais tias los hmo no ces tag kis noj ces neeg kis tej no na. Ntshai, toj txog khawv koob tseem nyob rawv, ntshai tsis. No no, yeej cuag noj tau kuj ib xwb ua cas. Pob xum no hmo nej cov nrau muab peb khawm na. Tsis hais. Npaum Nplog peb tej poj niam los tseem coj mus lam voos tsis cas. Cais thun thiaj na, hais tias nej cov no no yog luag luag tias. Tsis, tsam no ua pa tsis sib haum, hais tsis tawm, paub. Tsam no yog tsho daj no kub kawg li na. Noob tawm no nej pab no me luaj. Pab tawv tawv xwb. Thiaj kiag. Hais ntawd lauj. Luag tej hloov khaub ncaws tas, yog no qaug tseem hnav xuv nag hmo noj tshoob tom pob khoom los na. Tuav rawv yeeb thiab. Mus qhia kuv yog. Tos loo na, ib chim peb mus noj npaum lwm ces. Tuaj 5085112. Sib sab laj zaws ib chim mus ua tshoob na. Pab no. Tus nag hmo peb sib chua nyob. Yuav li no xwb yom, hnub no yom. Kuv paub zoo tias koj nrog kuv thiab pub tsis tau, vim tias kuv lub neej txom nyem ua liaj ua teb. Txawm tias koj yuav them nyob hnub no, los tag kis koj yeej yuav mus, koj thiaj li txiav txim siab.